te pini dak jengkhalong Hamren Mandal Committee ahin pen isi press meet ki biponang kok alam theke lahelo nelitum Hamren Mandal Committee BJP aparte hin pen ki biponji ninghang alam thebang ke lahelo atumi dik lapen irui molom lasong bong padunron ason lo news channel along klang portal channel along daklang lo social media along daklang lo alam theba gel helo ilitu Assam state along chief minister ake hai Dr. Himanta Biswa Sharma ahem asor riniki bhuya amen pen Karbi Anglong Autonomous Council pen longle chiri suri si kipi po lamba labangke kapangdak pon atum lake opposition party atum si pangdak pon lo laso lam ke ahok kali pu bangke chini dakalam lapen badu sitame lake chini from lo nilhin pen ka chini teng mate nil tum ka chini teng ta nil tum long isia voice record nil tum arjulong apen haladak komar bang phune phun ka kuri abang phu atum sitame lason si pinelo je lasolong mane Himanta Biswa Sharma ahemaso riniki bhuya phan longle chiri suri si kipi laso ka survey dam ka measure dam ki pundam abang phan si phun kuri alang li pulo alang ala karju bang arjulo je alang la chief minister piso phan si kipi pu alang nang pun dun long ma amasi alam li thak dun lo ki pun bang pun dam long sitame chief minister piso riniki bhuya phansi ki piji po alam bang mane long le ke pe po alam bang le nil tum ka chini kali muthe nil tum han ke adak isia project doji amat ke hang bang ke amuk chief minister ahemasor lo mane tahai nil tum pan klar da alam chi lesta ke hang bang hang lapen nutum survey lapen lake allotment buta kali lapen ke jor buta kali aki jor ke pi kolam ta than the lasi lasolam ten pen ilitum Karbi Anglong chief executive member CM sar me thang mata clarified lo kai por pensita alang li puwer lo longle ke chiri si kali mane kopilwam adang cherso vet mane noya bonglong bidor bong la so adang anta en chi sienda ne tumpen pipe pusi alang di pura sitame opposition a party atum e pesalsis penceng lo congress penceng lo ka prek atum ban ka sorsa dun bang dolo lasi laso ko sorsa la bangke chini lo ralam lo lake politically isi isu en pensi BJP party la pensi bangke eltum mane Karbi Anglong CEM aphan nongno ke jo lapen chief minister Assam labang sophan mane nongno ke jo phan chotsi alang tum ke claim labang ke kado beta chini lasi niltum mahin ban ke puji ni ha bang ke party along alli ke chu NJ farman pen komane phan personal kai tek nanji komane phan pa unanji lasodan ke badu party sitame claim plate nanji opposition party pulote ke claim tapre nai po alam bangali opposition party ke claim nai ban ke lahelo sarkar tum halada ke claim dam chok chide lapen ke claim dam chok chita ang thek lo la bang ke alam tum kham khe genuine issue na bang ke alam tum che don dun sida hemune mane rap han ali dui pulote alam tum opposition party pote la arar ali ki do pota kham khe dun kham khe dun ajia kam sebe alang litum ta political party lo alang litum ta daga rat farman daga khe farman daglong ri farman si alang litum ta political party claim lo alang litum sta mela sona thak sarkar kachari longi phansi alang litum ta claim lo sitame alang litum un edet lo pomar lale bang ke claim mission senta koi tap koi fru akoi si alam klang thulang mane
100 crore lake CM sar mane kichu panglim det pola CM sar kai ke masida ninjelo ilitum aCEM sar rada phan ke claim kapachengri theknaya bang kanghon pachetang theknaya bang thu alangli asom rada phan dagalong refan daga khe phan kanghon ke kedam tangar nian dalong lang sita alangli asom thop rap phan kanghon kajin so the apachingri the kanghon the kerap the kabang thu ke theklong lelang lapen development akam ansta me alangli or all kar biang long ta pachetang et dipurong so pi bangke headquarter lu pensi iltum pini sami ka chelap theklong lapen iltum dak dongka te bo head sitame dongkam kam long ta iltum theklong lo lahai akam ke claim rong ajo bhari hem ki kim mini stadium ta towar ta community hall ta ho kopimira asondo pik lo ke claim alangli lai hui ke claim pachi ri thek abang phu aphan si kuti pharo isia tangka 100 crores atangka mane kichu chupang lim det puke lage nilitum sitame chedonu nekhe ba kroi arjusi intute alangli puerlo la 100 crores atangka ke mane dipurong sopilong kamiklem halapu lurulang sotwar to amu kotwar to lai alangli tini etlo laso phuthak high court case pilo laso high court case pi det ang bongta ke hai la bang so clean sheet ta pithu etlo po phidam ta la daga tumbang political abhini phid phang alang litum mane rapen mane kopilma support longji mene pupen kapache thang tap mane along my meeting long kan ji pathap lo bangke chokchi lasi nildum BJP party pen ki puji kim mini stadium ta towar ta community hall ta ho kopimira asondo pik lo ke claim alangli lai hui ke claim pachi ri thek abang phu aphan si kuti pharo isia tangka 100 crores atangka mane kichu chupang lim det puke lage nilitum sitame chedonu nekhe ba kroi arjusi intute alangli puerlo la 100 crores atangka ke mane dipurong sopilong kamiklem halapu lurulang sotwar to amu kotwar to lai alangli tini etlo laso phuthak high court case pilo laso high court case pi det ang bongta ke hai la bang so clean sheet ta pithu etlo po phidam ta la daga tumbang political abhini phid phang alang litum mane rapen mane kopilma support longji mene pupen kapache thang tap mane along my meeting long kan ji pathap lo bangke chokchi lasi nildum BJP party pen ki puji nenghang bangke nildum Hamren Mandal committee pen ki puji nenghang bangke alang litum politically claim tame sitame komane bang phu hom long pen target pen lahai mane pabon phu bangke claim nangni labang sinildum puji badu abang phu tum sitame Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.